Ayo laki, udah 3 kali diepo ini, kagak JV-JV. Lah kagak kaya-kaya nih gua mah. Yah, dialah. Habis lagi aja ini modal. Gua telepon sahabat doer dulu dah. Halo Wer, lu lagi di mana Wer? Gua udah gak punya duit, Ing. Buset dah, lu punya indra berugman ya Wer? Indra ke-6 kali. Iya, indra ke-6. Tahu aja kalau gue mau minjem duit. Saldo dana masih ada apa itu? Gue pakai dulu cepet. Besok tanggal 1 pasti gue ganti Wer. Sumpah dah. Kagak ada, Ing. Udah gue beliin paket data. Kan kemarin paket data lu masih banyak gue liat Wer. Mau gorong mulu lu sama sahabat setia. Udah habis, Ing. Saldo dana gua dipakainya gua buat beli kangkung. Gila, kapan beli kangkung sampai 500.000? Mau ternak kangkung kali lu ya? Udah jujur aja Wer. Saldo lu masih ada kan? Udah gue pakai dulu. Besok tanggal 1 pasti gue ganti Wer. Tapi bener ya ganti ya. Ya ilah lo kayak kagak tahu gue aja. Pasti gue ganti Wer. Ya udah nih, gue transfer nih. Cepetan ya Wer. Soalnya Jios lagi gacor banget ini. Yah, dialah. Habis lagi aja modal. Malah udah mulai enak main. Terpaksa duer lagi nih gua kalin. Halo Wer, saldo lu gue pakai lagi cepet. Besok sekalian gue ganti jadi 200.000. Soalnya Zeus udah mulai galak ini. Yah, dah Ing, minjem sampai kurang. Tinggal cepet ini saldo gue, Ing, buat makan. Ya ilah Wer, ntar kalau gue JV gue ganti Wer 4 kali lipat. Sementara lu makan garam aja lu Wer. Ya udah gue tap lagi nih, tapi ganti ya. Tenang aja lu mah, pokoknya tanggal 1 gue ganti semua utang gue. Cepetan ya Wer. Yah, dialah, apek banget ini gue main. Dari pagi agak JP-JP, malahan utang numpuk. Pusing, pala toing. Assalamualaikum, Ing. Ing. Lu, Wer. Tumben banget lu kemari. Gue mau nagih utang ini sama lu. Katanya tanggal 1 lu mau bayar. Lah ini udah tanggal 5. Utang yang mana ya, Wer? Yah, dialah. Giliran ditagih aja pura-pura lupa dah. Giliran minjem aja sampai mohon-mohon lu, Ing. Oh, utangnya kemarin. Tadinya gue udah niat, Wer, mau bayar. Duitnya kepake buat beli skater, Wer. Itu mah bukan kepake, Ing. Tapi lu depoin lagi. Gue bilang juga apa, pasti kagak dibayar. Tapi kan gue udah ada niatan mau bayar, Wer. Niat doang, tapi kagak dibayar-bayar. Bang beli nasi warteg, bayar pakai niat apa? Udah begini aja, Wer. Biar sama-sama enak. Gue minjem lagi deh cepet buat depo. Sama-sama enak, pala lu kotak. Jadinya lu yang main judi, gue yang kebelangsak ini. Lah, tungguin banget, Ing, lu kagak main slot? Pengen banget pedal, Wer, gue main slot. Tapi udah kagak megang duit sekali gue. Terpaksa udah nungguin lu punya duit, Wer. Lah, kok nungguin gue punya duit sih? Ya kan gue ntar minjem sama lu, Wer. Yah, gue lagi aja yang kena. Gue ada duit goceng ini, Ing. Kalau lu mau pakai buat depo. Buset dah, goceng mah kagak dapat, Wer, buat depo. Kan bisa depo via pulsa, Ing. Iya juga ya. Wah, gue punya ide, Wer. Ayo deh kita isi pulsa. Emang bisa, Ing, depo goceng? Kagak bisa sih. Tapi lu tahu kan ilmu gue sebakul. Pokoknya ntar lu iya aja, Wer. Oke, kawan. Bang, isi pulsa, Bang. Nomornya sebutin, Bang. 08 96 96 lagi, 97 97 lagi, 9 9 lagi, 9. Saya sebutin lagi nomornya ya. 0896 96 lagi, 97 97 lagi, 9 9 lagi, 9. Iya bener, Bang. Isi yang berapa, Bang? Yang gocap, Bang. Oke. Udah masuk tuh ya. Jadi 50.000, Bang. Buset dah, bagaimana ceritanya, Bang? Saya isi pulsa kan goceng, kok jadi gocap? Lah, kan kata abang gocap. Saya kagak bilang gocap, Bang, tapi goceng. Yah, tukang konter budek dah ini. Rantai kunyuk, kuping gua masih sehat. Gua denger lu bilang gocap. Tanya aja tuh teman saya, dia saksinya. Iya, Bang, tadi dia bilang goceng bukan gocap. Lah, yang bener lu, Bang. Ya ilah, masih senggoro apa? Yaudah sini goceng. Nah, begitu dong, Bang. Kalau jualan yang jujur, biar berkah. Canggih juga Ing ilmu lu. Toing dilawan. Ajar gue Ing. Gue gak ah. Ntar lu jadi ngalang-ngalain gue mulu lagi. Ayo dah Wer, kita mulai perslotan. Petir Ki, petir. Buset dah aki-aki, bener-bener dah. Bikin pala ngabul aja aki-aki. Ayo laki, petirmu adalah kesukaan aku Ki. Yah, udahlah, habis lagi modalnya. Udah pasti kalah Ing, soalnya pakai pulsa haram. Emang ada apa Wer? Main judi halal. Iya juga ya Ing. Lah bocah ya, udah siang masih main slot aja. Emang lu nggak kerjain? Segen banget Wer gue kerja. Soalnya lagi gacor banget ini Zeus. Buset dah, di luar sana banyak yang belum kerja Ing, tapi pengen buat kerja. Lah lu yang udah kerja, ngapa jadi males banget kerja lu? Habisnya Wer, kerja cepet sehari, makan gak dapet, kopi gak dapet. Coba kalau main slot ya, sejam bisa dapet gope. Kalau maksin sampai lagi sejuta. Kalau dipikir-pikir, ya juga ya Ing. Ayo dah kita lanjut. Wer, diem Wer, bos gue nelpon. Halo bos. Kamu nggak masuk kerja Ing? Enggak bos, saya lagi sakit ini. Tadinya saya mau ngabarin bos, tapi saya nggak punya paketan bos. Emang kamu sakit apaan? Ini bos, kalau siang panas, kalau malam dingin. Kalau kata orang sini mah kesambet bos. Oh, yaudah kalau besok udah sehat kamu masuk ya. Siap bos. Lah, lu kagak kerja lagi? Kagak, Wer. Gue masih penasaran ini sama Zeus. Tadi ada yang WA gue, katanya Zeus lagi gacor sekarang. Lah, udah Ing, gaskan. Tapi gue nggak ada modal, Wer. Lu ada modal gitu? Besok gue ganti gajian. Ya, kagak ada, Ing. Kan kemarin udah lu pinjem. Pinjam kemana ini ya? Pas banget, Wer. Bos gue nelpon. Halo, bos. Ing, kamu nggak masuk lagi hari ini? Kagak bos, saya izin lagi nih. Badan masih kagak enak ini. Emang gak minum obat? Yah, dialah. Buru-buru beli obat bos. Saya aja udah 2 hari kagak makan. Kagak punya duit saya bos. Gimana kalau saya minjem 200 bos, buat beli obat, biar besok bisa masuk kerja? Ya udah saya ke rumah kamu ya, sekali mau jengukin. Lah kagak usah bos, kan zaman udah canggih. Transfer aja bos kalau bisa, ke saldo dana saya. Oh, ya udah nanti saya transfer. Tapi besok masuk kerja ya, soalnya barang lagi numpuk. Tenang aja bos, udah pasti tuh mah. Yaudah bos, saya tunggu transferannya ya. Buset deh lu Ing, bos sampai dikal-kalain juga. Sekali-kali mah kagak apa-apa Wer. Kalau gua mah jadi bos lu, udah gua pendem lu di jamban. Yang penting kita depo Wer. Ayo Ki, maksuin Ki. Ayo lo Ki, udah depo mulu ini nggak wede-wede. Buset deh Wer, kali 500, udah pasti maksin ini mah. Gue demen nih kalau begini nih. Iya Ing, akhirnya WD juga. Giliran pakai duit nipu bos gue, menang ya Wer. Ya Ing, sering aja nipu bos lu. Bos lu nelpon Ing. Ya halo bos. Doing, kamu gak masuk lagi hari ini? Maaf bos, mulai hari ini saya resign. Waktunya kita pesta Wer. Kayak morning. Ing, lu dengerin gue nih Ing. Kemudian sih lu taubat dah Ing main slot. Gue kesian Ing sama lu. Motor udah kejual, rumah kejual, tanah kejual. Ini gue takutnya ntar gue lu jual lagi Ing. Ya ilang, masa tega banget Wer gue. Jual sahabat gue sendiri. Palingan gue gadi doang. Yah dalah. Udah Ing, kemudian lu tobat main slot Ing. Pengen banget Wer gue tobat. Tapi bagaimana ya caranya Wer? Lu nyari kerjaan aja di PT Ing. Yalah Wer, lu tahu kan gue cuma lulusan SMP. Mana ada PT sekarang. Nerimain lulusan SMP. Mendingan tebus dulu ijazah SMP lu, Ing. Ntar cari PT yang nerima ijazah SMP dah. Bagaimana mau nembus, Wer? Lah emang apa, Ing? Kemarin kan gue beli gorengan di pasar. Masa ijazah gue dibuat bungkusan gorengan? Buset, sadis amat tukang gorengan. Yaudah lu bikin lamaran aja dulu. Ntar lamaran lu dibawa sama amang gua. Kali aja ada lowongan, Ing. Tapi gue kagak megang duit, Wer. Yaudah pakai duit gua dulu nih. Buset dah goceng. Gede apa, Wer? Lu tahu fotokopi mahal. Belum beli es kalau gue haus. Belum beli makanan kalau gue lapar. Belum beli bensin. Lah kan lu jalan kaki, Ing. Iya, tapi ntar kalau ada orang kehabisan bensin, masa iya gue ngisiin bensin? Tega amat gua. Yaudah gua kasih gocap nih, tapi jangan dipakai buat depo. Yalah kagak, Wer. Gua kan mau program taubat, Wer. Yaudah gua bikin lamaran lu dah. Halo, Ing. Gimana lamaran lu udah jadi? Udah, Wer. Udah ready nih, siap diedarkan. Yaudah ayo kita ke rumah amang gua. Let's go, Wer. Assalamualaikum, Mang. Ngapa, Wer? Tumben lo kemari. Jadi gini, Mang, ini Toing mau nitip lamaran sama Amang. Kali Amang bisa bawa lamarannya Toing. Begitu. Ngapa nggak dari kemarin-kemarin sih lu bawa? Ya udah sini gue bawa lamarannya. Halo, Ing, lu lagi di mana, Ing? Di rumah, Wer. Kita ke rumah Amang gua, nyok. Siapa tahu ada kabar gembira soal lamaran kerja lu. Lah ya, Wer, kemon. Wer, gue terima kasih banget ini sama lu, udah mau nolongin gua. Santai, Ing. Sebagai sahabat emang saling tolong menolong, Ing. Pokoknya gaji yang pertama lu gua traktir dah, makan di restoran. Gua mah kagak perlu ditraktir, Ing. Yang penting mah lu berhenti main slot, Ing. Terus jangan lupa bagi anak yatim, Ing. Pokoknya gajian pertama jangan lu depoin, Ing. Tenang aja, Wer, pokoknya gua taubat dah main slot. Assalamualaikum, Mang. Lu, Wer, ada apaan ini? Ini kita mau nanyain lamaran Toing yang kemarin Amang bawa. Kali ada kabar gembira, Mang. Oh, itu ono masih ada lamarannya. Lah emang Amang gak bawa? Lah gua bawa. Kalau berak gua bawa, beli kopi gua bawa, kalau Alfamart gua bawa, gua bawa aja udah. Buset deh, Mang. Maksud saya bawa ke tempat kerja Amang. Kali di sana ada lowongan buat Toing. Lah, kan lu tahu gua tukang adu ayam. Emang lu mau kerja nyebokin ayam? Yah, dialah. Amang ngomponakan sama aja dablongan. Kalau begitu mah, gue nggak jadi taubat ya. Gue main slot aja udah. Buset ya, susah amat ya, gagal mulu data gua. Muka gua sampai kering ini potong mulu sama KTP. Nah ini kali dana lambat sama kredit bego kena. Yakin udah gue cobain atu-atu. Lah, lu ngapa jadi genit banget, Ing? Selfie sendirian. Kalau sama cewek sih mendingan fotonya. Lah ini sama KTP mesra banget, pakai senyum-senyum terus mangap. Udah gila lu ya? Gila bibir lu kendor. Ini gue lagi berusaha, Wer. Gimana caranya gue diem dapet duit? Ya udah gue tebak itu mah paling pinjol. Udah, Ing, jangan segala gitu-gituan. Gue tau, Ing, kenapa sekarang iklan pinjol banyak banget. Karena yang main judi online juga banyak. Jadi sewaktu-waktu orang main kalah judi nih, ya terus nanggung, pinjol udah masang badan, berkodok solusi, padahal mah racun dalam bisul. Iya sih bener emang omongan lu. Tapi ini gue gimana, Wer, solusinya? Lu tahu kan gue kalau kagak depo udah kayak orang birak belum cebok. Kalau belum mede sama aja gue belum cebok, Wer. Berarti sampai sekarang lu belum cebok-cebok ya, Ing? Ya susah dah kalau udah kena kutukan petir Zeus. Tapi sih kalau emang kagak ada obatnya, lu terusin dah pinjol. Yang penting jangan bawa-bawa gue ya. Kagak lah, Wer. Paling kalau udah mentok banget. Ya lah percuma gue pesen dari jauh-jauh hari. Emang gue juga yang jadi tambelannya. Udah ah, gue balik dulu. Mamang gue ono kambingnya lagi beranak muda. Gue disuruh nyari bidan. Buset, bunting duluan kali ya? Ah udah, ya kali. Udah gue balik dulu ah. Het, deh gimana ini ya? Kredit. Waduh, pucuk dicinta, Depo pun tiba. Apa gimana ini ngolahnya ya? Gue punya ide. Otak gue kalau udah begini mah udah encer banget. Bang, mau kredit, Bang? Mau, Bang. Pakai DP apa kagak, Bang? Untuk pelanggan pertama, saya kasih gratis DP, Bang. Yang penting lancar. Yang bener, Bang. Ya udah, Bang. Saya mau kredit HP, Bang. Bisa apa kagak, Bang? Halus itu mah. HP apa bang? HP iPhone 15 Pro mah yang HDC. Adakah gitu Bang? Ada bang, HDC emang paling laku bang. Itu yang mejeng-mejeng iPhone di TikTok, HDC semua HP-nya bang. Lah, kok lu tahu Bang? Kan nama saya yang belinya. BTW Anda BSW, mau kredit berapa bulan bang? Kalau bisa mah jangan lama-lama Bang. Saya mah kagak betah lama-lama kalau punya utang. Yang setoran 10 tahun ada itu Bang. Buset, lama itu mah. Ada setahun nih bang, setoran 500.000. Oke jadi, pasti adik saya senang banget ini Bang. Terima kasih Bang. Iya bang, sama-sama. Emang kudu kredit bang, kita baru punya barang cakep. Yaudah besok HP-nya nyampe ya bang. Oke siap Bang. Yaudah kalau gitu bang, saya ke kantor dulu ya, siapin HP-nya. Akhirnya sampai juga nih HP. Sorry Wer, emang lu doang udah solusi dari segala solusi. Assalamualaikum, Wer. Assalamualaikum, Wer. Waalaikumsalam. Ada apa saudaraku? Ini Wer, gue bawain lo HP Wer. Lah, baik banget lu. Gue dibeliin HP. Ada apa genangan ini? Gerangan medut. Ini kagak cuma-cuma Wer. Gue liat HP lu kan udah jadul itu. Gue pengen lu pakai HP yang cakepan Wer. Ini gue ada Wer, HP iPhone 15 Pro mah. Tapi lu kredit Wer. Kagak. iPhone mah HP kelas berat ing. Kagak kuat gue caranya nyetorinnya. Iyalah Wer, lu tenang aja. Ini HP udah gue talangin Wer. Lu tinggal bayar ke gue 700.000 per bulan. Coba lu cari dah di Google. Harga iPhone 15 Pro mah berapa duit Wer? 10 juta lebih Wer. Coba lu hitung 700 kali 12 bulan. Cuma 8.400.000 Wer. Murah kan? Wah, ya juga ya. Ya udah lu cari dulu di Google biar lu percaya. Kagak udah ing, percaya udah gua sama lu. Apalagi lu udah mau buktiin. Ya udah itu HP lu jual dulu buat DP Wer. Lah pakai DP juga ing sama temen. Lah pakai Wer, soalnya gue juga pakai DP juga. Hitung-hitung mulangin DP gua Wer. Iya dah, lu ya gua gak ada HP gua sama gua dulu. Soalnya gua lagi kagak megang duit cash ini. Transfer juga boleh Wer. Ya ntar lu depoin lagi. Lah kagak ngapa Wer, kan HP udah sama lu itu. Ya juga sih. Ya udah gua tap nih. Udah tuh ya 700. Oke siap kawanku. Ya udah Wer, gue balik dulu Wer. Soalnya Zeus lagi bagi-bagi petir ini Wer. Halo, Wer, udahlah setoran HP bayar. Wah, iya gue lupa ing. Yaudah nih gue tap. Udah tuh ya 700. Oke, thanks you brother. Mendingan gue nyelot dulu ah, sembari nungguin tukang kredit nyampe. Kali aja maksin, kan lumayan duit duit utuh sama gue. Terus menangnya buat nyetor HP dia. Buset dah, aki-aki kagak punya pikiran sama sekali dia. Emang modal cuma 200.000 sampai habis. Nembaknya kali 2 doang. Orang mah kali 2,5 kek. Buset, nanggung amat ini ya. Gue depoin gope kali ya, biar nembaknya kali 5. Soalnya baru mulain udah mau nembak ini. Kali aja kali 500 nyangkut di dalam skater. Ayo ki, gebuk ki. Buset dah, kali 100 kagak kena. Suwe bener dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yah, dialah tukang kredit nyampe lagi. Malah duitnya belum kepulangan ini. Bagaimana ini ya ngakalinnya? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana bang setoran pertamanya? Oh iya bang, ntar dulu ya, saya telepon adik saya dulu. Soalnya duitnya masih sama dia ono. Yaudah saya tungguin bang. Iya halo. Halo adik. Lah lu ngapain pakai segala gua dipanggil adik? Gak banget gua jadi adik lu. Bisa ke pos nggak sebentaran? Ada hal penting ini. Penting apa sih? Sudah kamu kemari saja dulu. Kakak tunggu ya. Yaudah gua TW nih. Noh bang, adik saya yang bibirnya membleh udah nungguin di pos. Duitnya sama dia. Tadi saya suruh TP saya, tapi kalau kata dia takut saya goro-goroin. Terus kata dia tukang kreditnya aja suruh ketemu sama dia. Oh begitu. Ya udah saya samperin dulu ya bang. Tuh katanya penting. Gua udah di pos, dia kagak ada. Dasar emang kalau turunan kagak naik-naik gini nih, ngakal mulu ngakal. Permisi, apakah benar Anda adiknya saudara Toing? Adik? Yah, perasaan gue agak enak ini. Bukan bang, saya temennya. Ah, orang kalau kata dia tadi yang bibirnya memble kok. Siapa lagi di sini yang bibirnya memble? Ya bang, kagak ada lagi. Tapi saya bukan adiknya bang. Udah, Anda jangan alasan. Mana saluran HP pertamanya? Lah, saya udah bayar ke dia, Bang, 700. Anda jangan tipu-tipu saya ya. Bener, Bang, saya udah setor ke dia. Sudah sini HP-nya. Kagak punya duit kok, sok-sokan kredit. Dasar orang susah. Bener-bener dah. Toeng, toeng. Yah, dah. Kagak punya HP udah gua. Kagak bisa main micet dah gua. Toeng, toeng. Gua sumpahin 7 tahun kagak berak-berak lu. Akhirnya dibeliin juga HP gaming sama nyak. Lumayan buat main game Example. Tong, gua minjem HP lu kek buat nelpon temen gua. Lah, emang HP lu kemana, Bang? HP gua ketinggalan. Ya udah nih, Bang, jangan lama-lama ya. Lah, Bang, lah woi, mau kemana lu? HP gua itu dibawa. Ya, malang, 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 maling, maling. Bodoh ganti, bodoh ganti, bodoh ganti. Halo, Abang Toing lagi di mana? Lagi di rumah ini, Neng. Loh, kok kayak ada suara disco? Itu tetangga lagi hajatan, manggil dangdut. Oh ya udah, disuruh ke rumah sama Abik, katanya mau ngomong penting. Ya udah Neng, abang ke situ sekarang. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah, kamu ini yang namanya Toing? Iya betul Pak Ustadz. Betul kamu suka sama anak saya? Iya bener banget Pak. Saya suka banget sama anak bapak. Tiap malam saya nggak bisa tidur Pak. Subhanallah, kamu nggak bisa tidur mikirin anak saya? Nyamuk mulu Pak di rumah saya. Ngomong-ngomong, kerjaan kamu apa nak Toing? Sekarang kan zamannya digital ya Pak Ustadz. Jadi saya kerjaannya main HP aja Pak Ustadz. Tapi bisa ngasilin duit. Wah, hebat juga kamu. Cuma main HP dapat duit. Emang penghasilan kamu sebulan berapa? Kadang bisa 5 juta, kadang 7 juta, tergantung kali-kaliannya juga Pak Ustadz. Maksudnya, kali-kalian gimana? Saya tidak paham. Susah dijelasin dengan kata-kata dah Pak Ustadz. Kamu tahu kan keluarga ini lulusan pesantren semua. Jadi yang mau sama anak saya itu minimal harus bisa ajan. Paham kamu? Paham Pak, saya. Kamu bisa ajan gak? Bisa lah Pak. Komat juga saya bisa Pak. Ya udah, saya coba kamu tes ajan. Yah, dah, maka dites ajan lagi. Malam belum hafal gua. Bagaimana ini alasannya gua ya? Kalau komat aja bagaimana Pak? Astagfirullahaladzim. Masa belum ajan kamu sudah komat? Sesat kamu ya? Kalau saya bilang ajan, ya ajan. Ya udah kalau gitu besok aja Pak. Soalnya bibir saya lagi buesan ini. Kemungkinan besok sembuh. Ya sudah, besok saya tunggu. Kalau kamu nggak datang, berarti kamu gagal dapetin anak saya. Ya udah Pak, kalau gitu saya pulang dulu dah. Mau berobat bibir saya dulu ini. Yah, dia lah Pak Ustadz. Ngandi-ngandi aja dah. Makin dites ajan segala gua. Malam belum tapi lancar gua. Orang mah tes yang lain kek, ngaduk dodol kek, bikin pondasi kek. Kalau enggak jadi kenek Metro Mini kek. Bagaimana ini ngakalinnya? Lu habis dari mana, Ing? Rupa-rupanya sangat menjadi ceria. Ceria bibir lu bengkak. Gua habis dari rumah Pak Ustadz, Wer. Terus ditolak apa diusir, Ing? Buset, lu ngeledek gua, Wer. Wah, kagak. Bercanda, Ing. Kata Pak Ustadz, kalau mau dapetin anaknya dia, minimal harus bisa ajan, Wer. Emang lu nggak bisa ajan, Ing? Kalau ajan belum tapi lancar, Wer, gua. Kalau komat tuh baru gua lancar jaya. Tenang aja, Ing. Gua punya ide yang sangat spektakuler. Ide apaan, Wer? Boleh juga ide lu, Wer. Lu emang sahabat bagaikan kepompong, Wer. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya mau ajan. Oh, yaudah silakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Subhanallah, ternyata merdu sekali nih suara anak Toing. Loh, kok ada iklan ya? Kamu mau nipu saya? Saya bisa jelasin Pak Ustadz. Sorry, Ing. Gue lupa skip iklannya, Ing. Yah, dah lah, Wer. Gatal dah gue jadi mantunya Pak Ustadz ini. Sungguh tertipu.